Dan lagi-lagi ini akan diulas oleh Abang Nasri Hamdan. Alamak, siap-siap ketar-ketir aku dah geng ya nanti geng ya. Oke, dan ya ini dia geng. Gile betul geng ya. Banyak betul loh. Dari emas, uang, dan uang ini tidak hanya rupiah ya. Uang dolar Singapura, dolar Amerika ditemukan juga. Jangan-jangan ada termasuk duit KWAP negara Malaysia yang disonglap ini geng. Jangan-jangan ya kan, tak pasti juga geng ya. What's up re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai re, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong. Salam Lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat re ya. Amin ya robbal alamin. Oke guys, sesuai dengan tajuk di video saya kali ini, dah agak-agak lah guys ya. Ternyata sememangnya dari kemarin di ruang komentar baik itu di Instagram ramai yang request. Salah satunya adalah dari Bang Izul Najmi. Beliau kirimkan satu link video. Wah, lagi-lagi dari abang ini guys ya. Ya, satu case rasuah yang cukup menggemparkan, yang buat heboh seluruh Indonesia guys ya. So, Polis Indonesia jumpa 74 kg emas dalam peti besi rahasia milik seseorang. Nah, Bang Izul Najmi ini berkomentar, auto Sultan bos. Udah agak-agak lah geng ya. Ternyata memang berita ini sudah sampai di Malaysia. Dan yang lebih mengerikan lagi guys, ini dia geng ya. Lagi-lagi dari channel Abang Nasri Hamdan guys ya. Udah agak-agak lah geng ya. Udah agak-agak, ternyata berita ini sudah terblow up di Malaysia guys. Bayangkan geng, bayangkan kalau dalam satu case rasuah yang sama ada individu yang sudah ditahan dan didakwa, tetapi seseorang lagi tokoh berprofil tinggi yang turut dikaitkan masih belum dikenakan tindakan. Bahkan ketika Polis Indonesia menggeledah ya, menemukan emas sejumlah 74 kilo beserta uang-uang yang ada di dalam itu, kantor polis atau kalau di Malaysia apa istilahnya ya, ibu pejabat ya, ibu pejabat polis didatangi oleh segerombolan pasukan tentara Indonesia geng. Dan ini kita sebagai rakyat Indonesia melihat antara polis dan tentara ini saling bersiteru. Gila. Betul-betul berprofil tinggi geng ya. Dan ya inilah kontroversi yang kini menghangatkan Indonesia apabila pengendalian siasatan melibatkan bekas timbalan peguam negara bagi jenayah khas, yaitu Febri Adriansyah ya. Saat ini terus menjadikan perdebatan dan isu hangat. Ada yang melihat ia sebagai proses undang-undang yang masih berjalan, manakala ada pula yang mempersoalkan sama ada semua pihak benar-benar dilayan sama rata di sisi undang-undang. Ya, jadi sebenarnya apa yang berlaku geng dalam case ini? Kenapa ia menjadi begitu kontroversi? Dan kira-kira apa kesan terhadap rakyat Indonesia serta pelabur terhadap sistem keadilan Indonesia? Dan lagi-lagi ini akan diulas oleh Abang Nasri Hamdan. Alamak, siap-siap ketar-ketir aku dah geng ya nanti geng ya. Oke, dan ya ini dia geng.
Gile betul geng ya. Banyak betul loh. Dari emas, uang, dan uang ini tidak hanya rupiah ya. Uang dolar Singapura, dolar Amerika ditemukan juga. Jangan-jangan ada termasuk duit KWAP negara Malaysia yang disonglap ini geng. Jangan-jangan ya kan, tak pasti juga geng ya. Oke, kita akan coba untuk melihat bersama-sama gengnya seperti apa ulasan yang cukup fenomenal dan buat saya agak ketar-ketir ini ya. Kalau Bang Nazri Hamdan bersuara ini pasti buat saya agak ngeri-ngeri sedap nih geng ya. Oke geng, biasanya sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu dan sertakan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga guys ya. Jadi kita tonton sampai dengan selesai agar dia tidak salah paham dan tersilap informasi. Kita tonton geng. Terkejut. Polis Indonesia jumpa 74 kg emas dekat peti besi rahsia. Wow. Kita pun kalau nak kumpul 1 kilo pun memang dah kira sesak Ini lagi kan 74 kg emas. Sampai ini viral juga geng ya, di luar negara ini. Oke, kita lanjut lagi. Apa sebenarnya yang berlaku, dan ada lagi beberapa perkara yang mengejutkan yang berlaku dekat Indonesia baru-baru ni. Apa kata kita bincang dalam video ni? Let's go guys. Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Nazri Hamdan di dalam saya punya YouTube channel. Dalam channel ni saya akan update korang tentang perkara-perkara ataupun isu-isu panas yang berlaku, sama ada dia dekat dalam negara ataupun dekat luar negara. Especially topik saya punya channel ni dia banyak berkaitan dengan ekonomi lah, sebab saya sendiri background saya adalah orang ekonomi. Jadi saya akan update dengan korang, tak kira lah apa yang berlaku yang ada kaitan dengan ekonomi, sama ada dia adalah financial economics ke, political economy ke dan sebagainya. Dan saya percaya banyak perkara yang berlaku dalam dunia ni sebenarnya kita boleh kaitkan dengan ekonomi. Jadi bagi korang yang belum subscribe channel saya tu, saya jemput korang untuk subscribe, dan bagi korang yang dah pun subscribe tu, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan jangan lupa juga guys, follow saya dekat social media yang lain. Ya, kita doakan semoga Bang Nazri Hamdan boleh mencetak sampai 100.000. Aku yakin sampai 1 juta lah geng beliau nih geng ya, karena informasinya sangat akurat, menarik, dan tanpa memperlekehkan satu negara lah guys ya. Itu ya, sekarang masih 70-an ribu subscribers guys. Semoga mungkin bulan depan ya sudah mencatat 100.000 subscriber, memperoleh silver play button dari YouTube, dan boleh mencecah 1 juta geng. Karena informasi dari abang ini sangat-sangat akurat geng. Aku sebagai orang Indonesia aku suka tontonnya ya. Kalau saya bagi tahu korang, polis Indonesia ada serbu sebuah rumah mewah Ini bukan rumah biasa, tapi this is a luxury house lah dekat Indonesia. Lepas tu diorang tolak satu panel kayu dekat dinding. Tiba-tiba terbuka satu bilik rahsia yang mana dekat dalam tu ada sebuah peti besi yang sangat besar lah. Okay. And then bila besi tu dibuka, apa yang keluar bukanlah setakat duit, akan tetapi 74 kg jongkok emas, duit tunai dalam multiple currencies lah. Okay. Dan juga duit ni dia bernilai lebih kurang dalam total dikatakan 28.5 juta US dollar. Okay. Dan juga kesemua ni telah pun disimpan dalam bag pakaian. Okay. Nah itu guys ya, positifnya dia cara simpan duit yang betul guys ya, bebas invasi. Tapi cukup luar biasa guys, luar biasa dalam hal negatif ya. Jadi semua duit baik rupiah, dolar Amerika, dolar Singapura, menurut informasi dan berita yang saya lihat kemarin itu ada semua di situ guys, dan mencecah berjuta-juta dolar.
Dan apa yang lagi mengejutkan adalah rumah itu dikaitkan dengan seorang pendakwa raya kanan dekat Indonesia yang Hakim. selama ni dia sendiri adalah lead ataupun ketua kepada siasatan kes-kes rasuah berstatus besar dekat Indonesia. Itu. Okey. Persoalannya, kenapa sekarang ramai penjenayah dan juga individu yang didakwa terlibat rasuah semakin suka suka simpan emas, bukan duit dalam bank. Okey. Nah, ini dia guys ya. Satu soalan yang cukup menarik. Ya, kenapa suspek atau tersangka pesalah suka simpan emas? Nah, ini menarik untuk diulas, geng. Aduh. Dan to be fair, sebenarnya Malaysia pun tak terlepas daripada kes-kes pelik macam ni. Kalau kita ikuti perkembangan SPRM sikit masa dulu, ada seorang ahli politik dekat Malaysia yang mana tak silap saya dia punya pembantu lah, assistant dia ada terkantul lah dekat apa yang dikatakan sebagai safe house. Kemudian safe house. Emas dan juga duit lah pun dirampas oleh SPRM. Siapa tu korang tengok sendirilah, korang semak sendirilah. Okey. Itu di Malaysia, geng ya. Okey guys, jom kita cerita lebih detail mengenai perkara ni dan apa yang sebenarnya yang berlaku. Okey. Sikit hari lepas, okey, recently lah, just recently, saya tak ingat berita ni mula kecoh pada berapa hari bulan, tapi recently lah, okay, polis Indonesia ni dia ada serbu sebuah rumah mewah dekat Bogor. Bogor ni dekat mana? Dekat Jawa Barat. Di mana Bogor itu? Di Jawa Barat. Jiran dari Fikri, geng. Kalian ingat kawan saya tak, geng? Fikri. Nah, Fikri itu juga ada di Bogor, guys. Ya, itu. Jadi kalau kalian mau tanya seperti apa case ini, mungkin boleh calling atau call dengan Fikri, guys ya. Itu di Bogor, guys ya, Bogor, Jawa Barat. Dan kalau kita tengok video tu, kita akan nampak ada seorang pegawai ni, dia tarik satu panel kayu dekat dinding lah. Nah, ini. And then panel kayu ni bukan panel kayu yang biasa-biasa, tapi dekat belakang dia tu ada peti besi dan juga kita boleh katakan peti besi rahsia lah. Brankas. Dan peti besi rahsia ni dia sangat besar. Jadi kalau kita sebutnya itu brankas, guys ya. Brankas itu seperti ini ya, brankas ya, atau peti besi juga boleh ya. Dalamnya ini, guys, yang mengejutkan ini ya. Aduh. Dan lepas dia panggil tukang kunci, dia orang ni ambil kira-kira 15 minit lah, lebih kurang macam tu, untuk dia potong dan juga buka peti besi tu. Dan apa yang dijumpa dekat dalam peti besi tu, dia sangat-sangat mengejutkan lah. Yang mana dekat situ dikatakan ada 7 beg pakaian, okay, beg simpan baju lah, yang mana dalam beg tu dia penuh dengan duit rupiah, US dollar dan juga Singapore dollar lah. Tapi juga yang paling attract attention adalah sebanyak 74 kilogram jongkong emas ni. Jongkong emas 74 kilo. Kita pun tak dapat bayangkan lah berapa macam mana seseorang tu boleh kumpul sampai 74 kilo jongkong emas. Kita nak kumpul 1 kilo dekat platform emas pun susah gila. Okey, ini 74. Lepas tu emas fizikal pula tu. Ni emas fizikal Okey, dia disimpan, dia dalam bentuk jongkong emas lah. Yang mana 74 kilogram jongkong emas ni dianggarkan sebanyak, nilai dia lah sebanyak 14 juta US dollar. $14 juta US dollar ya. Ini kalau dikuruskan ke ringgit, nah ini menarik, guys. Kita coba cari faktanya ya. Dolar to ringgit, guys ya. Nah, itu dia 14 juta. Ini dia, guys. 14 juta dolar apabila dikuruskan ke ringgit. Ya, inilah, guys ya. Hasilnya ini 57 juta ya, 233.400 ringgit Malaysia. Ini
ya kurang lebih anggaplah 58 juta lah guys ya. 58 juta ringgit. Nah itu, ini kalau ringgit. Kalau dikurskan Indonesia, gila-gilaan nih kursnya makin besar, nolnya makin banyak nih geng. Aduh. Oh my god. Nah ini dia geng ya, 250 miliar 264 juta. Nah ini geng ya, ini dia geng ya. Gile betul, 14 juta US dollar. Ataupun kira-kira lah lebih kurang, maybe dalam lebih kurang ya. 14 juta berapa mungkin dalam 60 lebih juta untuk ringgit Malaysia. Ya. Okay? Jadi untuk gambaran lah, Monumen Indonesia, Monumen Nasional Indonesia ataupun Monas. Ya. Menggunakan sekitar 72 kg emas pada dia punya bahagian puncak dia. So maksudnya emas yang dia jumpa dalam rumah lebih ni besar, lagi banyak daripada emas yang digunakan pada mercu tanda yang paling terkenal dekat Indonesia. Okey. Jadi dia dah jumpa emas dan juga duit dalam rumah ni, tapi soalnya sekarang ni rumah ni siapa punya? Cek barulah dia tahu, yang pihak penguatkuasa dekat Indonesia ni dapat tahu yang rumah itu sebenarnya dimiliki oleh Febri Adriansyah. Febri Adriansyah ni siapa? Dia adalah seorang pendakwa raya kanan dekat Indonesia. Okey, dan dia pun adalah seorang individu yang memang terkenal famous dekat Indonesia dalam handle kes-kes rasuah, yang mana kes rasuah ni dia berprofil tinggi lah. Ya. Okey, antara kes-kes dia bila saya baca balik, saya tengok, antara kes-kes yang famous yang dia pernah handle ni adalah syarikat insurans milik As-Sabri, dan juga beberapa kes korporat besar lah, dan juga siasatan berkaitan agensi pemakanan nasional dekat Indonesia. Ya. Akan tetapi Febri Adriansyah ni telah pun menafikan benda ni, dan dia menafikan lah yang dia ada buat sebarang kesalahan. Dan dia juga ada mengatakan pasal emas tu dan juga duit-duit tu, bahawa semua barang tu adalah dipunyai oleh pemilik lain, dan titipan. Maksudnya ada sebahagian tu memang dia punya lah, tapi ada sebahagian lagi bukan dia punya lah. So maksudnya ya itu. Jadi maksudnya suspek ini ya nggak tahu bener nggak tahu enggak guys ya. Boleh silap, boleh betul, katanya ya itu hanya titipan. Semua titipan. Titipan dari kawan dia, milik saudara mara dia atau siapa-siapalah. Katanya itu hanya titipan. Iyalah, ini semua titipan Allah, jadi jangan dibuat main-main. Dia cakap bukan semuanya dia punya lah. Dan setakat ni dia belum didakwa dekat mahkamah. Akan tetapi dia telah melakukan satu tindakan yang drastik, iaitu dia resign lah daripada jawatan penting dia. Ini dikatakan untuk elakkan konflik kepentingan lah, ataupun konflik of interest, iaitu semasa sesi siasatan dijalankan lah. Ini penting untuk kita faham bahawa menjadi suspek ataupun menjadi orang yang disiasat ni, kita tak boleh katakan dia terus bersalah lah. Yang mana kes ni masih lagi dalam siasatan polis Indonesia. Ada satu perkara yang saya nak explain dengan korang lah, kenapa penjenayah ni ataupun kenapa suspek lah, kita tak boleh katakan dalam kes ni dia penjenayah lah. Kita kena tunggu siasatan, keputusan siasatan, dan baru kita tahulah. Tapi kenapa ramai suspek dia suka simpan emas? Ini bahagian yang paling menarik lah, saya nak explain dengan korang lah. Saya nak cerita sikit lah. Ramai orang fikir kalau nak sorok kekayaan haram ni simpan dalam akaun bank lah, tapi sebenarnya bank ni dia adalah satu tempat yang sangat-sangat mudah untuk dikesan. Sebab pada hari ni dalam ekonomi moden, semua bank punya transaction dia ada tinggalkan kesan, track record. Kau transact lah duit sikit ke banyak ke, transaksi dia ada jejak dia.
okey, Ya. ataupun dia akan tinggalkan rekod lah. Record. Jadi kalau pihak berkuasa ni dia nak investigate, dia orang boleh tengok money trail ataupun aliran wang ataupun ke mana duit tu pergilah. Ya. Tapi emas ni dia lain sikit. Okey, katalah seorang tu dia terima rasuah 10 juta. Kalau dia simpan duit tunai, okey, beg tu besar, lepas tu duit kertas kan, mungkin dia akan rosak, mungkin dia akan mudah dikesan. Tapi kalau dia convert kepada emas, dia punya value dia lebih, macam mana saya cakap value dia lebih padat lah, lebih compact dia punya value dia. Yeah. Okay? Dia tidak dalam bulky, dalam satu ruang real estate yang besar, tapi dia compress Ya, dia betul, di-compress dalam di-compress. satu value Lebih yang kecil ya. padat lah. Dan of course dia sangat senang lah disimpan dekat peti besi. Nah, itu. Dan lebih dia senang. juga boleh sebenarnya bila kita pegang emas ni, dia sebenarnya boleh dipindahkan daripada satu negara ke negara lain dengan sebenarnya lebih lagi mudah. Okey, kalau kita nak compare dengan duit tunai lah dalam satu jumlah yang besar. Okey, saya ada baca juga apa yang diperkatakan oleh Indonesian Corruption Watch. Ni saya ada terbaca dan saya akan share dengan korang lah. Kalau ikut Indonesian Corruption Watch, emas ni dia jadi semakin menarik di atas beberapa faktor. Yang pertama, dalam jangka masa panjang nilai dia akan stable. Dia lebih stable lah kalau berbanding dengan aset yang lain, contohnya macam kripto dan sebagainya lah. Of course kalau kita tengok sekarang ni harga emas jatuh, tapi kita kena yakin lah bahawa harga emas dia akan naik balik dalam jangka masa panjang. Okay, jadi nilai dia lebih stable lah. Yang kedua pula, dia sangat liquid. Liquid ni dia bermaksud dia senang lah korang nak jual. Oh ya, benar. Yang ketiga, benar, betul. Dia tak ada nak perlukan kos penyelenggaraan. Tak ada nak libatkan kos maintenance lah. Okay? Contohnya macam kalau kita pegang aset hartanah, rumah sewa ke, kita nak kena fikir rumah sewa ni kadang-kadang kita ada rumah kita sewakan, lepas tu penyewa kita pula rosakkan rumah. Macam-macam kita kena baiki kan rumah tu, pengeluaran terus macam-macam lah. Ada seorang penyewa saya ni dekat, bukan penyewa lah, maksudnya ada jiran saya lah yang sewakan rumah dekat berdekatan dengan rumah saya. Lepas tu rumah tu bila penyewa tu keluar, macam-macam rosak, pintu rosak, setiap pintu ni pecah. Tak tahulah dia bergaduh laki bini ke apa kan. Itu belum lagi benda kecil-kecil. So means that kalau kita simpan dalam bentuk hartanah ataupun rumah sewa ni ataupun bangunan ni, dia akan memerlukan maintenance cost lah. Ya, betul. Okey, dan paling penting lagi, pemilikan emas dia tak semestinya ada satu rekod pemilikan yang lengkap. Contohnya macam rumah ataupun akaun bank. Korang perasan tak? Okey. Dia tak perlukan rekod guys. Nak kata okey, emas ni kau punya. Ownership siapa? Katanya ownership Nazri Hamdan. Dia tak ada macam keluarkan certification or sijil ke apa kan. Jadi dia tak ada satu rekod pemilikan. Jadi kalau orang kata itu kau punya, kau tak boleh, orang tak boleh tuduh kau itu mesti kau punya, sebab dia tak ada rekod pemilikan. Dia contoh kalau rumah ada lah, ataupun akaun bank ada. Dan sebab itu emas ni dia boleh dikatakan lah satu aset yang agak sukar untuk dikesan kalau kita bandingkan dengan aset lain. Sebab itulah kalau kata berlakunya pihak berkuasa serbu rumah ke ataupun safe house, kantor ke, dekat situ korang mesti akan nampak emas. Biasanya akan ada emas lah disimpan dalam emas. Okey. Dan ini adalah satu trend dunia guys, bukan saja Indonesia lah. Okey. Macam saya cakap dengan korang tu, dekat Malaysia pun ada juga dan banyak juga. Dan lagi satu, ada saya juga terbaca dekat Iraq baru-baru ni pihak berkuasa dia rampas sekitar 375 kilogram emas yang mana dikaitkan dengan siasatan rasuah lah. Dan juga Thailand 320 kilogram jongkok emas telah pun dirampas dalam satu kes penipuan cukai. Dan ini sebenarnya membuktikan dan menunjukkan kita tentang satu trend lah. Kalau kita dulu kita selalu dengar
penjenayah simpan duit cash, sekarang ni diorang lebih prefer untuk Emas. pilih untuk simpan emas lah. Ya, dari sini kita boleh belajar guys bersama-sama. Jika kita mempunyai aset, jadi mungkin tanah atau rumah ya, agaknya kurang berbau guys. Berarti kalau kalian punya rezeki lebih, ingin memiliki satu aset untuk masa depan, ya emas jawabannya guys ya. Itu. Tapi ya jangan sampai dibuat corruption, rasuah, kumpul duit, timbun emas banyak-banyak, jangan geng ya. Susah nanti, kita tak tahu bila kita meninggal, bila kita mati. Karena mati itu sewaktu-waktu, geng ya. Jika ada pertanyaan nanti di sana, aduh itu mengerikan guys, serius ya. Jadi ini adalah satu pesanan juga untuk orang-orang kaya yang di luar sana ya. Jadi jangan bangga dengan kekayaanmu, tapi takutlah nanti apabila ada pertanyaan-pertanyaan yang akan diutarakan oleh Allah nanti, akan dipertanyakan nanti, buat apa duitmu, buat apa kekayaanmu, buat apa asetmu, buat apa emasmu, buat apa rumahmu, buat apa kereta-keretamu, geng. Aduh. Bener juga ya. Karena hisapnya itu sangat lama, geng ya, untuk orang-orang yang kaya, geng ya. Aduh ya Allah. Oke, kita lanjut lagi, guys. Sebab nilai emas ni dia adalah satu aset yang boleh dikatakan hampir diterima oleh seluruh dunia, dan dia tak bergantung kepada satu mata wang sahajalah. So setiap currency itu dia terima. Okay? Ya. Jadi lagi satu kita kena tengok juga dekat Indonesia ni nilai rupiah sedang jatuh. Okay, consistently jatuh lah. Jadi kalau nilai rupiah ni jatuh, kalau nilai dolar tu berubah, kalau inflation rate dekat Indonesia, jangan kata dekat Indonesia, dekat mana-mana negara lah. Okay, jadi emas ni dia ada satu kita katakan intrinsic value. Intrinsic value ataupun nilai intrinsik lah. Sebab itulah dia bukan saja pelabur biasa macam kita beli emas, tapi golongan yang nak sembunyikan kekayaan ni juga dia cenderung untuk pilih aset emas ni lah. Okey. Apa pengajaran untuk kita guys? Okay. What is the lesson that we can learn from this case or incident lah? Okay, bagi saya lah cerita sebenar bukan setakat kita baca berita dia jumpa emas lah. Okay, tapi yang sebenarnya adalah macam mana teknologi kewangan, okay, dan juga siasatan jenayah pun sebenarnya dah pun berubah. Sebab kalau dululah penyiasat ni dia hanya cari akaun bank sahaja, tapi hari ni dia orang kena tengok emas, foreign currencies, digital asset, dan juga proxy companies, dan juga macam-macam lagi bentuk penyimpanan kekayaan. Dan pada masa yang sama, kes ni juga mengingatkan kita yang proses undang-undang tu mesti dihormatilah. Walaupun emas itu dijumpai dalam satu keadaan yang sangat mengejutkan, seseorang itu kita tak boleh katakan dia bersalah lah sampai dibuktikan dia bersalah dekat mahkamah. Dan siasatan pun kena dijalankan secara telus. Bang, ini sorry to say bang ya, itu mungkin berlaku untuk negara-negara lain ya. Ini kalau di Zimbabwe, jangankan yang pelaku atau suspek, mahkamah ini pun juga sekarang rasa-rasanya ini maaf ya, menurut saya, menurut kepercayaan saya, agak sukar untuk dipercaya bang, serius ya. Ini sorry to say guys. Ini kalau kita bicara tentang negara Zimbabwe, ini kuat menipu pasal duit guys. Para pemerintah dan para menteri-menteri ya kuat rasuah, dan kini palak warga suruh bayar pajak dengan cara paksaan. Mata duitan betul guys, serius ya. Itu supaya keputusan nanti dapat betul-betul berasaskan bukti lah. Okey, jadi apa pandangan korang? Ya itu pandangan saya bang. Guys, jangan lupa subscribe Bang Nazriam dan guys, serius, ini sangat menarik topik-topik yang beliau sampaikan. Nah, berbicara tentang case dari Febri Ardiansyah, ini kalau kalian coba lihat ya di TikTok, itu sangat banyak sekali guys berita-beritanya di TikTok ya.
terutama ketika pada penampakan pertama ya, atau mungkin ketika polis menggeledah rumah dari Febri, geng ya. Ini benar-benar sangat mengejutkan, geng ya, dimana polis sampai harus berhadapan dengan tentara. Bayangkan guys, kantor polis ya, ibu pejabat polis ya, sami-sami tentara ini datang di kantor polis atau kantor ibu pejabat kepolisian guys ya. Nah, ini beberapa video-video yang saya temukan guys ya. Puluhan tentara mendatangi Polda Metro Jaya pada Kamis kemarin guys ya. Nah ini dia. Gile. Kedatangan para prajurit ini diduga ada kaitannya dengan kasus Febri, geng. Nah, penggeledahan kafe serta rumah dari Febri. Para tentara ini mau jemput para saksi terkait kasus Jampitsus. Gile. Mereka datang jam 4 subuh ya. Gile. Tuh, ngeri nggak, geng? Dan tentara ini berkumpul di depan gedung. Nah, hingga pagi hari para tentara ini masih mondar-mandir ya di area Polda Metro Jaya. Nah, ini geng. Jadi case ini masih terus berlanjut guys ya, terus berlanjut sampai sekarang masih belum ada titik temu ya, secerca harapan sebenarnya apa yang berlaku dan betulkah Febri ini adalah tersangka ya. Itu tapi polis sudah menemukan guys, ada buktinya guys, itulah. So ya, gimana geng, menurut kalian boleh komen lah ya di ruang komentar. So itulah satu video dari Abang Nazri Hamdan. Polisi Indonesia jumpa 74 kilo emas dalam peti besi rahasia atau brankas. Dah agak-agak lah geng ya. Pasti Abang Nazri Hamdan mengulas isu ini guys ya. Oke, so geng, gimana menurut komentar kalian, boleh-bolehlah komen di ruang komentar. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys. Thank you sudah nonton, dan ya saya minta maaf apabila mungkin kalau ada tersalah kata-kata berikut dalam video sampai akhir video. Seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita lihat sama-sama, silahkan kirim videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. See you. Bye bye.